Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Sada turiturian na marjudul Porsukna i ditaon ho inang, ponggol na parjolo. Ndang haru tangkas sian dia huta ni si Nande. Molo margana boru ni Balige do nian. Ninna di Siantar do hutana. I pe so binoto sabola dia di Siantar. Muse goarna dijouhon si Nande. Asing, sahira halak Karo. Nunga lobi 30 taon si Nande tading marjabu di topi ni huta dohot tu pansur paridian i. Manangkarnangkar songon tandiang na hapuluan sasadasa. Hampung marulak na hinan do mamboan ibana tu huta i. Mangalehon tano dohot mangurupi pajongjong lopolopona. Pandok ni hampung marulak, alealena do natoras ni si Nande. Ndang pola dipatangkas jolma i ise sasintongna si Nande. Uju i ise marngik tu hampung marulak. Sude do mombut ala jingarna dohot hamoraonna. Jadi, aha pe didok, ndang pola be dipatangkas jolma i. Holan marlapo do ulaon ni si Nande, i do pansarianna. Alai tutu muba iasna jala hormatna. Gabe sai sir ma roha ni jolma ro tu lapona i. Molo pandok ni hampung sinuaeng on, ianggo sian data kependudukan, si Norma do goarna, atik pe dijouhon si Nande. Marumur ma nuaeng ibana 63 taon. Sorang di Siantar jala nunga mabalu. Jadi hatiha imbaru tusi si Nande, poso dope hira marumur ma 30 taon. Tandi ma si Nande di huta i. Ala sahalak na tading pulik di kanduru ni huta. Denggan do pangalaho ni si Nande sian parsahatna tu huta i manipat saonari. Gariada ala burjuna, panisena, haiasonna dohot urana mengkel, godang do marholong ni roha tu ibana. Adong do marpiga hali si Nande diririt ama na mabalu asa gabe ripena. Alai ndang hea olo ibana. Morok manang mardalan i tung so hea do manang tu dia. Tu paradaton so hea i. Molo sanga tu huta na asing. Alai manang aha pe na masa di huta i, ndang hea so parsidohot ibana. Hea do si Nande naeng marjea. Adong sada ama manjujuri ro borngin i tu jabuna i. Ala ditanda si Nande, diungkap ibana pintu. Hape naeng manggogoi do roha ni amanta i. Mangalo si Nande. Dipaduru amanta i rautna pabiarhon. Maralo nasida. Sampe do tarseat tangan ni si Nande. Ujungna ala marsurak si Nande, ro ma jolma na torop laos lintun ma amanta i. Sian i bungkas ma amanta i dohot sude gellengna tu luat na asing. Ganup manogot tibu nunga dungo si Nande. Mangalompa lampet dohot mi gomak, huhut manggorgori tes. Tarlumobi ala nuaeng on lam ribur rapona i, ala topet godang parkarejo pajongjong kantor camat na imbaru di siamun ni lapo i. Parkarejo sian luat na asing do nasida. Laos disi ma mambaen undung-undung, inganan mangalompa dohot parpodoman. Lam tiur ari, lam torop ma jolma. Adong manjalo kopi, mangido lampet manang mi gomak. Dongan huta na laho martapian di pansur jolo jabu ni si Nande i pe, adong ma na manuhor sabun dohot na asing. Sandok molo dung manogot sahat tu pukul 10, tung ribur ma lapona i. Luluanmu do pangurupim, huida ronggosmu sahat tu borngin di lapom on. Jamoti hahipasonmu puang. Ai nunga sipata olo timbotan sim, na paloja hu do ho disi, ninna Naibosar, bidan desa i tu si Nande tingki marubat ibana. Bidan i do dijou si Nande molo toho hansit di aek. Jala hira tu bidan i do si Nande olo marsirarion manang patolhas holso ni rohana. Ala sai manjua ibana mandiori pangurupina, alai etong ibana dung sidung haduan kantor camat na imbaru i, moru nama jolma i. Ai molo sian pukul 10 arian tutu nunga moru jolma. Molo tung adong pe dua tolu halak disi, na toho so tu balian do mangula. Sura tamba ribur pe haduan, gabe ingkon adong pangurupina, haduan ma i ni pingkiran, i do roha ni si Nande. Di sada tingki tompu ro camat tu lapo ni si Nande. On dope hea camat i ro tu lapo i. Nian, nunga tibu diboto si Nande si Monang goar ni camat i. Jala piga-piga hali diida sian na dao camat i mangaligi parkarejo na pauli kantor camat i. Alai on dope tangkas hea diida ibana bohina. Horas, baen inang jolo kopi. Boru aha do inang? Ninna camat i manise. Dialusi si Nande mandok margana, huhut patupa kopi jinalo ni camat i. Songgot mangkitiri tangan ni si Nande dung jonok camat i. Pola naeng madabu galas sian tanganna. Bukbak tarongtokna, marlangan bohina, dung apala tangkas diida pardompahan ni camat i dohot partanda sihat na birong na di rungkung ni camat i. Pak Camat, aha do margamuna? Ninna si Nande mangkitir soarana. Goarhu si Monang, ninna camat i huhut mandok margana. Ndang tartaon si Nande be pallobok ni tarongtokna. Manorus situtu dihilala dagingna. Songon na gotap pusupusuna, marlangan pardompahanna. Habang pingkiranna mangareap tu lobi 40 taon na salpu. Na hurang sehat do inang, ninna camat i longang mangida parlangan ni bohi ni si Nande. Hohom si Nande. Sosak andorana mamompom tangisna dohot pasurut iluna. Ndang tartaonna lungun ni rohana dung diparrohahon tangkas ise camat i. Ah, ndang ibana i. Ndang on anakku si Monang, ninna si Nande marhusori. Alai sambalik dialo ibana di rohana. I do, ibana do i. Ida ma tanda sihat na di rungkungna i. Ndang lipe be. Margana, marga ni inangna, huta ni ompungna simatuam na uju i. Nunga tingkos, on do si Monang anak Buhabajum i. Songon na adong soara marhusip tu si Nande. Lam so tartaon si Nande be lungun ni rohana, tompu ro iluna. Diingot sude naung leleng bagas tanom di rohana. Dijujur pardalanan ni ngoluna, Mulak rata dangol ni ngoluna na so tarturiturihon i. Diingot pambahenanna ingkon manadingkon opat anak tinubuhonna. Natorashu di Siantar ro di Jalan Asahan. Marga aha halak amanta, ninna camat i muse mangarisiki. Nunga toho, ndang di PB, di Jalan Asahan. Mangkatai sahalak ni si Nande di bagasan rohana. Lam so marhasoan be ibana. Ndang tarturiturihon be i, Pak Camat. Sanga do ahu marrumah tangga jala sanga opat gellengku. Na asing i ma tahatai. Nunga piga dakdanak di hamu, Pak Camat, ninna si Nande mangambalhon hatana, huhut padao bohina laho mangapus iluna. Tolu, Inang, kalas 2 SMP ma na umbalga. Na tumubuhon ahu dos do margamuna. Alai ndang hea hutanda i. Ndang gok dope ahu 3 taon. Jala siparsaoran na hutodohon, ndang dope sirang sian panarusan, nunga laho inongki manadingkon hami. Ala samarga do hamu dohot inongki, manjou inonguda ma ahu ate, Inang, ninna camat i mambahen lam so tartaon si Nande be paniak ni ateatena. Diparrohahon camat i do parmuba ni bohi ni si Nande. Tangkas do nangkin dibereng ro iluna. Alai ndang dapot rohana, boasa gabe tangis si Nande, holan ala marsisungkunan boti nasida. Tuhan, boasa patuduhononmu anakku buha bajungki dung saonari? O Tuhan, songon dia do bahenonku on, ninna si Nande mamompom tangisna. Dungkon mulak camat i ngalup jala mansai maniak roha ni si Nande. Aut sura ndang adong parkarejo pauli kantor camat i, nunga naeng husionna lapona i ala gale ni pamatangna. Lalap mansai tungki ibana. Sosak ateatena. Mago hinsa ni rohana dohot minar ni bohina na sai laon. Dung jumpang dohot camat nangkin i. Borngin i tibu dihusi si Nande lapona. Manigor disampakhon dagingna tu podomanna. Diaburhon iluna. Dipasombu parningotanna tu si na uju i. Na uju i kalas 2 SMA dope i tingki ibana. Hape marlangka pilit dohot simanosor. Saut marsaripe ala naung denggan pamatangna. Hape simanosor kuliah dope di Medan. Ndang tarjua ibana be bagianna ala pangalahona i. Ingkon gotap ma sikolana jala simanosor mansohot ma kuliah. Mansai hansit ditaon dung saut simanosor. Burabura dohot hata na so suman ndang mansadi ditaon sian simatuana, sian anggina nang edana. Tung pe tingki toho mardenggan pamatang ibana, alai lalap do hona buraan si Nande. Boru ni gampang, sijambe jalang, na so hupian, borua na so hasea, siboan bala, babi jalang, binatang. Hata on ma na sai ruar sian simatuana boru molo muruk. Holan ilu ma na boi dipatupa si Nande molo muruk simatuana i mangaleai ibana. Naeng mulak tu huta ni inongna, natorasna pe nunga mangondam na so boi agia-andigan ibana mulak tu jabu nasida i. Maup ho hurang ajar. Taon bagianmu, na binahenmu do ho songon i. Maila ma hami baenonmu, hira na so niajaran ho, ninna inangna tingki hea sipsip si Nande ro manopot natorasna. Naeng mangalualu hian do ibana ala hansitna pambahenan ni simatuana i. Hape manigor di pala natorasna i do ibana, unang leleng mangulon di jabu hatubuanna i. Amantam nang simatuam, dos do songon ho na so hasea. Nanggo apala manuruknuruk pe laos so hea ro, jolma aha ma i, so adong adatna, ninna inongna mamburai, ala laos so manopoti sala dope nasida patupa adat panuruknurukhon dung mangalua. Boha pe borum do i, i do asa didok natuatua. Molo manunda boru mago horbo ni botona. Asa marsihurha manukna be, unang teal buriranna. Marsijamoti boruna be, unang gabe pilit pangalahona. Nunga songon i tompana nuaeng, ndang gabe haishononmu ala sala langkana. So tung mali tondi borumi, ninna Ompu si Humala pasingot inang ni si Nande ala ni murukna tu boruna i. Alai gabe sulpak do hata ni inangna tu si Nande. Molo so hasea pangalahona, tumagon ma ahu. Huetong tilahanku lapung na so baen aha on. Nunga hupasaep sian rohangku ibana. Jadi so tung didege be manang andigan jabu on, ninna inongna muruk pabali si Nande. Sian i gotap ma rohana tu natorasna. Ndang adong be hape pangalualuanna. Simatuana, edana, dohot inongna pangintubu nunga mambursikhon ibana. Ditaon ma boha pe porsukna. Dung gok di bulanna, marharoan bolon ma ibana manubuhon anak baoa. Alai nang pe songon i, ndang gabe muba pangalaho ni simatuana i. Simanosor amantana i pe so olo mandok dia. Ai lalap do sohot ulaonna. Holan pangurupi tukang manggarap simin do. Molo mulak pe sai bagas borngin. Jala nunga jolo mabuk. Suda tu tuak ma pansarianna. Tung laho mangongkos jabu pe so boi tarbaen simanosor. Molo so sonang roham di jabu on, musir ho. Alai tadingkon pahompungki, ninna simatuana ala hurang sigop si Nande mangalompa. Ala gale dope pamatangna imbaru manubuhon si Monang anak buhabajuna i. Ndang suda ari so ingkon paleaon ni simatuana si Nande. Nang pe so adong na hurang parulaonna. Gabe pean ma rohana. Ndang adong be ilu di matana. Ndang adong be lungun di rohana. Nunga mardusdus pangkilalaanna. Martahi mulak ibana tu inongna. Nunga diapus i sian rohana. Marsangkap manjae pe ndang hirim be rohana. Ala diida tung gadolina pe so adong olo dirgak sumangotna mangkophop ripena dohot ianakhonna. Marsingkor, marniang, songon na bangkilison si Nande ala porsukna diae. Marorot si Monang, mangalompa, paias pahean dohot jabu. Holan ibana do situganon karejo di jabu. Asing dope mangurus tungga dolina simalosor na holan na mabuk ganup borngin. Hape nuaeng on toho ndang sae langkana urangan paduahon tinodohon ni si Monang. Ia manjae ma hita. Songon hatoban do huhilala ahu di jabu on, ninna si Nande sada tingki tu si Manosor. Molo so sabar ho lomom, manang tu dia ma ho maung. Alani ho ma sega kuliangku. Gabe taononku songon on, ninna si Manosor muruk. Mandok si Nande ninna manegai ibana. Tumatangis si Nande. Ndang tagam be rohana muba si Manosor. Gariada nunga sipata olo salpu hatana. Molo dung songon i, holan siparsik ma ibana manghomol dangolna i huhut tarilu di sihabunian. Sorang ma siparsaoran tinodohon ni si Monang. Alai ndang gabe muba si Manosor. Lalap do di jabu natorasna i so olo manjae. Molo alani porsukna, nunga patutna nian nasida manjae. Muse nunga dua anakhonna. Sipata tubu ma roha ni si Nande naeng lintun. Alai ndang pulut rohana molo tadingkononna anakna na dua i. Di sada tingki onom bulan dope hatiha i siparsaoran, dipungka si Manosor ma bada. Pola piga hali tanganna dohot patna lalu tu si Nande. Na humansit na dohot i do anggina, edana, simatua na doli mamburai ibana. Simatua na boru manigor lalu tangan muse. Huhut manjanggola ubuk ni si Nande. Sandok diguluk ma si Nande. Gariada disarat simatuana dope ibana songon rapat-rapat situtungon. Diseati pangkilalaan ni si Nande. Magopu rohana. Nunga tumagon lintun rohana unang sai marsingkor songon i. Manang bulus mate maningkot. Siboan bala do ho hurang ajar, laho sian jabu on, ninna simatua na boru tu ibana apala muruk. Gotap ma roha ni si Nande, i ma dalanna borngin i sipsip musir. Ditadingkon ibana gellengna na dua i. Ndada na so adong rohana tu anakna i. Ndada na so holong rohana. Alai humansit nama taonon ni anakna i molo boanonna i. Lintun ma ibana borngin i sian Siantar tu Medan manompang motor siboan barang. Martua si Nande adong manjangkon ibana dung dipatuat parmotor i di pajak Simpang Limun Medan. Unang sai tangis be ho. Molo ias do roham mangurupi ahu martiga-tiga di pajak on, di jabunta ho tading. Molo mangan hami, mangan ma ho, ninna boru Sinaga partiga-tiga lasiak i. Mamungka sian i ma si Nande maisolat di jabu ni boru Sinaga i. Manipat 4 bulan si Nande, lalap dope sai tumatangis di sihabunian, marningot gellengna na dua i. Gellengna na sopot so marina ala gotap ni rohana tu simatuana dohot tu si Manosor. Maos ditihai do nian dirina manolsoli. Alai dia ma tarbaenna? Nunga masingkor hu pambahenan ni simatuana i dohot amantana i tu ibana. Monang parsaoran hasianku, sinuan tunas tu na burju. Ndang tarhatahon daha sian singkor ni pangimbubumon. Malengleng ateatengki molo huparningothon hamu na dua si mardung i. Na sansat so mardung ala ni pangarohai ni pangimbubumon. Marsuhapsuhap ilu ma hamu tondingku songon anak ni manuk na sioksiok pangago ni ahu lapalapa i. Palias ma amang mali tondim pasiar pangalahongki. Ai nunga pandok ni sibaran na so tarjua i, ndang ol bernit sitaononmuna panunda ni amongmu parsinuan dohot inang na umbalos ahu i. Sipata sipsip, sai olo do mangandung si Nande molo diingot si Monang dohot si Parsaoran anak tinadingkonna i. Dainang pangintubungki pe damang, nunga mangkaishon ahu songon rapanrapan na so tarparhaseang i. Gabe songon tandiang na hapuloan ma boru adi jolma na so marhahotan i. Ompung Debata, aha do jambarhu di siudu balang ari ingkon hutaon na songon on. Diuduti si Nande andungna, tung pe so mungkap soarana. Alai anggo iluna i lalap mose maraburan, molo masihol rohana naeng pajumpang tu anakna na dua i.